Federasaun Atletizmu hahú halo preparasaun ba eventu Dili Maratona ne'ebé sei akontese iha tinan 2026. Kuarta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi informa kona-ba faze preparasaun ba eventu internasionál Dili Maratona ne'ebé sei realiza iha tinan oin. Iha entrevista, Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral informa, iha hasoru malu ho Xefe Estadu ne'e, hodi informa kona-ba programa ne'ebé daudaun ne'e Federasaun Atletizmu hahú ona, no sei servisu hamutuk ho Federasaun ASEAN, halo preparasaun ba eventu Dili Maratona ne'ebé sei realiza iha tinan oin. Prepara programa ida ke Prezidente, Na'i Prezidente maka prepara, prepara no deside data ne'ebé mak fiksu, i labele muda-muda, ne'ebé iha fulan Agostu, segunda semana, 2026, ami sei realiza Dili International Marathon, ne'ebé mak sei servisu hamutuk ho Federasaun Ázia no Federasaun Mundiál, i nune'e data ne'e to'o ne'ebé ita labele muda, tanba durante ne'e data ne'e orsida muda mai ida-ne'e, orsida muda ba ne'ebá. Entaun, Na'i Prezidente la hakarak ida-ne'e. Na'i Prezidente hakarak define klaru, tuir orientasaun Federasaun Internasionál nian. Tanba Dili Marathon sai ona kalendáriu permanente ida ne'ebé mak akompaña husi mundu tomak, tanba kuandu ita muda data, ema ladún másimu partisipasaun iha eventu. Tanba maratona iha mundu tomak, data ne'e ema nian sékulu ba sékulu ona, mas data nunka muda. Ita-nian depende orsamentu, kuandu orsamentu ita halo, orsamentu la ita ne'ebé, Na'i Prezidente hakarak data ne'e fiksu i kontinuasaun labele para iha dalan. Data fiksu ne'e, Na'i Prezidente, ne'e data fiksu. 15, imi haree, segunda semana, fulan Agostu 2026, haree iha loron sábadu. Tanba ida-ne'e ami sei prepara dokumentus, hotu-hotu sei mai programa, hotu-hotu sei mai entrega ba Na'i Prezidente, i nune'e bele akompaña prosesu. Agora ne'e mak, tuir loloos ita rejistu ona. Ita labele hein, Na'i Prezidente lakohi buat ida fulan rua, fulan tolu, ita livre bele reuniaun. Depois ita gasta enerjia barak liu ba reuniaun, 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 mas nia ne'ebé, nia ne'e metas prinsipál ne'e ita ladún atinje. Maibé ita preparasaun uitoan, maibé ho tempu ne'ebé mak naruk. I preparasaun bele iha nia kualidade preparasaun di'ak. I nune'e nia reputasaun Dili Marathon bele reprezenta Timor iha mundu internasionál. Tema ba Dili Marathon, tema. Fatin. Ita agora lae, ida Dili Marathon de'it. Tanba ida foin daudauk ne'e Run for Palestine, ha'u hanoin ne'e la, yang maibé ita uza Dili Marathon, tanba Dili Marathon ne'e kalendáriu reprezenta Dili ne'e ita hatene kapitál Timor-Leste nian. I Dili ne'e sai, tenke sai hanesan ikon, ikon ida iha mundu internasionál. Ida-ne'e depende rejistu de'it. Ema bele millaun ba millaun, tanba ita, tanba foin daudaun ita limita, ita mak tantu nasionál, tantu internasionál ita limita. Maibé ita open ba ema hotu-hotu atu partisipa livre, ba ema ne'e la iha limitasaun ema ida mai. Durante enkontru ne'e, Prezidente Repúblika rekomenda tenke halo preparasaun di'ak no halo rekrutamentu labele limite ba ema. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.